je evenement, party of any other entertainment? Promote je het best in Wat is Gaande? Wat is Gaande is een social media product van DTV Express. Wij komen op jouw gewenste locatie, compleet met cameracrew, en geven jou de gelegenheid live jouw evenement of party te promoten. Contact onze redactie via DTV Express. Live vanuit Broekepondo. We zijn in Bronsweg en vandaag blijven we dus dan even hier. De bewoners van Bronsweg, die kijken natuurlijk ook naar de situatie. 2 jaar regering Santoki Brunswijk en ze hebben hun mening daarover. En deze man met wie we nu gaan praten is de heer Marlon Edeling. Hij is een bekende persoon binnen Bronsweg. Alaf Mathaba Malik Marlo. En hij heeft ook zijn mening over Tuyari-regering Santoki Brunswijk. Meneer Marlon, faigo nanga you. Ai, ego rosto. Ja man. Mooi, en faigo nanga Broekepondo. Nee, ane ego, maar ude. Dus maar ai, ego bunanga des maar a situatie no bon. Ja. We want abra Bronsweg, hè, want de moro in die Bronsweg. Tuyari ba wanneer regering kon. Sang na de sansa yushita gobung en sansa yushita no gobung in Bronsweg. Wel, in de 2 jaar, eigenlijk minomata igi sa gobong. Omdat in de 2 jaar is ook toe, ik ben op COVID. Dus waardoor a euro beshatu, kan de even mo ba also 5 euro, 6 euro dat daar also baka. Aha, baka dat de mais komala euro ego ikon, sabi. Dus eigenlijk minomata samishi gobong tinangano. Want water overlast, isabi ook toe nou een probleem. Oké, ja. Dus eigenlijk, mino si wan boom, voor wat ik mino si wan boom san sami katak dat go boom. Ontwikkeling nog in Brunsweg? Bronsweg, sorry? Nee, dus eigenlijk even tak over ontwikkeling dat streef dat nog kon. Oké, toch kan je in een PC, omdat mijn branche sami de mina landbouwer. Dus dat want to programma's ekon, isabi, dus dat we go, dus dat nou een ontwikkeling, want zij no besabi. If de man contact de mogen training of dit een en ander, dat ook nou een ontwikkeling dat dus dat voor dat zie eigenlijk met betak ontwikkeling op de maar if you look in toch nou op die ontwikkeling ja. Ja, trace, ik bedoel strati, winkritori, datratori, dan alles zo dat die issue op die bewegen. Nee, ik vond dat die daar toch dan ik dat strati eigenlijk atrist. Ja toch, want if you look op de winkri, unulik buskondre smaja, want na buskondre de, dat is aan moeilijk, omdat na ja, voor taki, mino sabi, maar ja in het binnenland, money na wat moeilijk sani, ja na go to enkelijk etaki, maar isab ano alas may roko go to, like familie ja mina walan boor, isabi, mina roko go to, dus waardoor if you must do an sanja, dat je may actie go to prijs, en dat uno man desma no man permittering, ja, omdat ano alas may roko go to. Dus ja, dus eigenlijk atris wel na situatie na fu motaki aya ma atris a situatie trist omdat ano alas mama permittering fu alibif no. Ja. En we weten nou maar zo net over bijvoorbeeld gezondheidszorg. De team chawans magwe de passie vooral voor atoso die naar alle soorten dat die de zijn dat uno verandering in de 2 jaar. Nee, eigenlijk uno verandering, maar isabi ja bis masai lukus aan fini toch en mina masai lukus aan fini, je begrijpt toch? Dus dan mes je wel losani. Bijvoorbeeld, if you look Bronsweg, in Bronsweg, los voor een hoofdweg, dan no one passie no de goinsi. Dus alle de passie voor de dorpo, no one no bon. Je begrijpt? Dus sami bij een actie, een voorbeeld toch. Sana abeleid voor een regering, ja, commit Bronsweg, commit Broekepondo en in het algemeen. Omdat Bronsweg na amoro bigi presi, na amoro bigi, a populatie moro bigi moro alasi voor Broekepondo. Enkele kan ook Broekepondo voor asaramakans gemeenschap. Ja. Dus dat sana abeleid voor de man voor mek Bronsweg terug aan presi. Want
ja toerist heb sta. Oké, uneluku tak de mam ontwikkelen het district speciaal om toerist. Nee, want na unu elibija, unu na de moro belangrijk maar sa de mamus luku. Maar de man ne luku unu. Atoso, tu tak atoso, te yugo ja, kan de wans masiki. Da je si abandelen dresi nede. Enkel san nede, a ina kasan sa meshi te yugo drape. Na ambulance. Dus if de man ucha yuga foto gbada tu antakina yu einde. Iba kare. Aha. Ma dresi nede, ine go drape da yushi wan datara. Ja, de man betaki. De kuba datara sabe kong. De ma be yepi, ma no de man goe. Da de matak de ma igi ma boko. Ma tenanga no de ma igi ma ne kong. Iba kare. Dus waardoor apis dati na wa uktu na wa sorka punt gi unu ina district. A district disi, na wan district sa lever ala sot sani mote igi. Een voorbeeld. Ja de ma euroko udu. Ja de ma transport udupsa. Ja de ma euroko go utu. Ja de ma efisi. Ja, trasande ete, i begrijp toch? Oké, sumaneshi want we pranja en minom kori in aprani fusaranang usrefi abi ubeidra ka sa lever. Ja, maar isap sana probleem. We shitak a centrale overheid. Ane luku unu disi. Man luku mina masa ego na trinelek famiteju, mina masa ego indesasi. De probleem sa abi na machine ko. Ma de man wan charengi kogi unu. Omdat de machine tak if de man da pefen machine ko, da de mau producer moro unu. Ma alas ma inagoron tapu di sabi tak algemeen belang na moro beste belang. Ja, omdat if you luku you da alas ma musko na you no magi alas ma nya. Isabi, des da we mek moeite ja ina CDC ook tu tak uka. Tak usrefi wan mixer na tro moitu. Wan tak telema tesma saja ya le famille taki ano omsma ma wentak tewe wakaluntu onderling unu srefi da we shitak itok vooruitgang de isabi ma asandati na wa problem gi unu isabi ma en a problem nek mo pono antrasi ek mo poso sofo a centrale overheid omdat sinds baka verkiezing da no fos mishitak yon de ma poto op chi andak so kanam gi a district omdat a water overlast maluku astudam deja o men yarig ba ja astudam disde sana beidra ka fastudam na buroko pondo ja sa tenanganu sa astudam buroko da unulex ma fa district tak ay luku asan dis de maduki uno ayam goal de la pe so tu project de ma initier sa unu isabi tak ay luku de ma men kon stadion ja de ma tak de ma spend 100,000 want ay luku stadion disi ja da stadion na waarde niet eens kan je 25,000 euro je begrijpt dus dema esi unulik altijd lek udong ma uno dong ma omdat isabi asla for nevel sani la uno ang guy na situasi dat moro ma una traders isabi uno na traders de ma sabi isabi ma we horu serefi omdat usap tak if de ma tak im core ede dai kisloso isabi la we de rustig ma a situasi no bom ja A situatie no bom kenki muskong na afverkiezing. Je neemt ook politici, alle soort politici, die mij beloof heel wat zaken. Staan er dit specifieke zaken, staan die maar bij beloof bijvoorbeeld, dat de mabo je hebt naar Bronsweg of Brokopondo. So, one of the belangrijkste is na akron de rechten. Kota cover dati. Isabi, akron de rechten. De matak de bosse tasan dati. Maar je zit op involken de rekering de man one sitting. Sana belang bij, sana belang, zij de mek de one sitting. Mi denk ik dat omdat de mij plunder abus kondere. Omdat na unu etanja. Isi ala de pasi sa konja, de pasi no kon omdat de ma beshi wan udu dape. Omdat suma libi drape, da ye go da ye sisani, i begrijp to. Dus de man kon de pasi dis mek om unu, isabi. Maar te ye luku, de je tak suma na desma sa eme gebruik voor de pasi. Ano unu serefi, i begrijp. Dus de ma beloof unu tak de bose tak koron directe. Maar je ziet duidelijk tak de man no de basic na nga dati. Want luku last de ma ko na koron conversie, sana san dati. Ja, maar de man no ma set awan sa bedel since ten afisi. I begrijp dus de man disi mino sabi ma me denk tak alamas don voor luku de iki saka. Ja, want misschien een politieke meeting voor VAP, bijvoorbeeld lid dat in Asal, meneer Santoki, nu president Santoki, maar betaki a gronde rechte vraagstuk, we lossen op. Uno herinner aan tapasan dati? Wel, isap sana sani, lek fa yutak ja, graag wan herinner amang. Maar isap sana sani, tere mas don ba de mane komoro. Dus ako bevolking to kutak
Isabi, damay may mga foto eh. Ama sas do etiri akondere. Ama musap tak ena amoro wiswas is mafa akondere. Omdat amas don furo ko gides may na akondere. Ya sa unuan ida tama musdu. Ma amano kan ko du sa awan nila mano kuruto na nga unu. Iba kay mga voorbeeld. De matak de memek broki go na nikeri, mga voorbeeld ya. Ma amano ko tak na nga akondere F1 ni. Amay drukken door. Ja. Isabi, may drukken door. Alas mo an ontwikkeling, madata no ang buong ontwikkeling. Iba kay een voorbeeld er, lukulek fa a water overlast deja. Say di me ka manu krepen snel tak kom guluku sa ipsa nga desma. Isabi ko guluku sa ipsa nga desma. Ni ma de mane doen de ma de bisik nga trasan ni no asang komoro erek da ageslek no alama ap anda. Isabi des da ako ron direct sani e fu fenama fu taken nga ma. Wan taken karak nga ma. En bovendien. Mi wan te igi demang. Lemang tak abus kondere ne aksi her saranang. Net wap CPC ina karta fusana na we aksi. Sai bohor utu. Isabi desano une aksi fanafja gote na nikeri. Ni wap CPC no mo pe bus kondres malibi en desma abe in karta. So that no mo we aksi tak meka de funu want na foto. Tramay kreda pegina takan na mabagorong. Mana man ano ama abeng. Mama po tuwan tu kaunen tapu. Lama ding tak na lama duso ka na lik na abeng. Madyan na weta dya. Isabi, luku, if na mi mus be tiri boroko pondo, na mi bo po tuwan lowet. Want tuwan voorbeeld ja. Altijd we luku gona si dape, omdat dape na karates, de may fensan na ni keri. Alasan de may du karates dape. De may kiring gorong gilema, de may du alasan gilema karates dape. En une feref tak dati. U ano rases. Ibagray we tak saweshi. Dape de may kis alamachin. Luku, me lazy tra SD, of SD me lazy. Pe dema ena sinagi dema landbouw gereis kapo. Ja to ena materiaal nang walosani. Sa de meg dema do tego precies ang antal. Sa de meg dema tego no mo 1.4 miljoen. Maar de craft machine nang adis. De mam tego if na 1, if na 2, if na 10. En pedego ook toen, sabi? Ja to pedego omdat de man no tego ang antal, omdat de man tego ang antal, omdat de mo saptak do abif para ding. Maar doordat de man no ando asa dati de may tego na mo fit tak na money. De magi ang materiaal no tak money. Ja to if de madalu ko na may gitins pa na, dahil tayo gutak na tins pa na, iba grave to, manaso de sanedu. Dus, uno, lex mafabo a district, ano tak udong, wil bumek de matiru no, mawistak de mano matiru. Isabi? Maar a vraag, kijk, no dit de man kon. Isabi do de man kon. Baka wan jari tu jari, dat verkiezingscampagne op begin. Eigenlijk me denk dat je a volk schreef, e poten schreef in een situatie, want if you nooit no kona mi, baka tu jari te wan mistake dat je kona mi, dan me yagi you. Maar une yagis ma, we ontvang ding, waardoor de mij denkt dat altijd de kan meka van disi. Ja, maar uno leksame betaki, uno bus kondresma, tijdens nga baka aslaver diresma lowe, da u ontvangst ma. Omdat altijd uno bus kondresma, si de trasma, gelijkelijk uno. Je begrijpt toch? Dus teyo kon we ontvang yo, we gi oso, we gi nya, na so we libi. Maar ano don udon, isabi, luku adama na Diana poki. Ja? Nou, mas masaw tegi tak yung enkele kano bem ko bumuy na nga abop na politik. Dus ano politik man nga abop. Omdat tu sapsaup sa. Isabi, Dus we be bara fesi. ja, ube ta kangay na fisito. Omdat tu be sabi to. En werkelijk kapsa so to. Dus enkele if ano abede wan so wan programa da kan de mika drai wan voice ki you. Pe wan trama betaki sabopsa. Isa sa demandu. De man taki asman, de man denki tak asman o populair morole ke en basi. Da if asman ta na assemblée de no ma pour endrape. De no ma pour tigiri barba to. Ja to, da de no ma pour asma dape. Maar je gaat minister de Puri wel. Intussen tijd is het je lidmaatschap voor het parlement af. Isabi, dus waardoor na zo de finansma voor burokasma, maar nee buroko aan komoro teranga. Je begrijpt toch? Burko pono trap nee baka. Sta, de familie ja. De man ko verleden ja toch. Ik had tel desma toch. Ik had precies mana desma toch. Je begrijpt? De familie ja. Mina malo. Ayo buroko pondo sab mi. Isabi te mepsa na pres na bade may bar mi. Des ano skepi. En if mi tak mo mek propaganda. Mi de zeker
taki fumi si ito, mis tins mo stem gimi. May isa sa mga tigi. Mga tigi ito, taki udes mafuja, weshi. Wabako dult. Weshi wabako dult. Mino uno wangu na politik, ano wala mala musdi na politik. Ano wala mala. Maar if ako konsulta kung mek propaganda mo making. Ja. Isap sa no wangu na politik. Am dati go na politik tok, dali mo ko na nga muni, di mo ko na nga disi. Damata ina madati jen sa sani. Amano wa muni. Andata no wala mala. Andata ko na muni wa muni fa do no libi na nga muni. Ma muni ano unulibi. Muni ano unulibi. Dus da wangu na politik, ma wangu meka, omdat wan lik fami betegi na fesi algemeen belang. Dan na moro beter alama te yudin algemeen belang. Te alaman tok luku yu buurman nanga des ma moro fara tok te yu luku den tok. Da augo moro bungi wala mala. Ibegrijp? Dus na dati. Mooi, me arkiu en me de onder indruk voelde san zei taki brada. Brokopondo in het bijzonder Bronsweg, Mukis Libibaka. Ja, ukis libi ma ya, matranga gi unu. Matranga. Wani sawe taki aladi wes don ekurutu na unu serefi. Isabi wani meka sango bunto. Isabi meka gona buna kondre. Lek fa wetak ja uneta gi Brokopondo wa. Wetak gi hier saranang. Omdat lek fa de jatok. Een voorbeeld er, isap tak na Nikeri de may forbo alisi. Ja Brokopondo, de man sabi ja go to. Alasan we do, ma usref be forbo alisi to. Ma isa sale may taki bergi alisi, uno ayera san dati. Want since des ma follow weto, des ma pranalisi tanga nude pranete. Une go over bergi alisi soto alisi. En dan na dape de may cha forwaren ko. Alisi na alisi. Isabi, is da alibi, meka go boom. Ya, meka go boom. Mek alasma aben buna kondre. Isabi, lek fan beta ki fa politik sei, uno wan omdat mi fenta ki lek uno jato, kung voorbeeld er luku de pasifu. Efu mus goy na politik. Ya, efu mus goy na system. La demot la wotak luku no. So an sani kondugi uno. Mala demot akong wakti wan aporo kana ma uno ma wakti mo wan to de na bakafuru. En udesma disi. Blakas ma pewe libito. Ude furu na baka. Manotak uno abis lerisma sumasastuka sa kacha oplosen ko. Mati asma doro akabid dati a level dati. Desma fawotaki. Desma blokke rasma samuscha ontwikkelen kongi uno. Lek een voorbeeld lukken een voorbeeld en apok na Bronsweg. Isabi asma bedema busi na nga bum programa sa bodu. Maluku bungnel ano doro nga yari de poreng. Dus da libis refi sa ukisi enkele libis sa refi ka gomiti. Misschien dat atorif die aan apoki e hoor Brokopondo bezig. Ja, tuurlijk. Omdat moet ik asma disi na wasma sa ikapot ano na fayagi. Asma no wasma sa ikabida wasangi da wan sensi da uteken. Omdat asma wan voorbeeld er asma mo po imbu oso. Asma mo po imbu oso. Asma pa na ondernemer. Lek fast ma deja asma asap sana disiplina. Isabi des ano sumar Brokopondo tempo asma. Desaptak de awa toekomst na asma tabe de drape. En ufoleken ala de 2 jaar de 2 periodes asma do na parlement. Asma dis now of the top class en famotaken en asma na bede ina system sa e discusser ane mo papasi omdat in standpunt abe boom omdat asap abe aboways isabi dus da ay horu basic tak yo if so een boomsman de mas kuif potasi si so een lolo fasi da sa suma de moro isabi minutak moro boomsman no de ma futte na nga san ko na fisi pi asma waka kodoro daw si taktok akadraking da tap sumaw a fotro moro tak wo podrape ibegrijp to omdat ano de to if so een boomsman no boom
Dat is maar. Maar abob Karim Baka. We stimuleren van go. Nee, tuurlijk niet toch. Nee, tuurlijk niet toch. Omdat na alas itu sanip sa ngas mati, as maguna atusok mo po. Ya to, ano making abede na sanito. Abede na pers to. Iba to da unuan nito. Want to no maklasas ma. Iba to unuan lasing. Wabe ufer tak yung in plus akong sofara. Ya da me kuangas may de jala we boring ay dring ito. Ya to unog gas ma po tak im go baka. Ni omdat tu sa fast system de. Maar je tak abob na buskondere partij, uitrif na buskondere dus om ondersteun. True, maar enkele dat pas aan ego fout. Omdat je tak, luko no, mi barala. Since na slavernij toch, de mais de ma buskondere ma de mais nego onder lang lang de ma. Dat de mais de buskondere ma go kor buskondere ma. Iba begrijp toch? Is na san dat ego doro toch? Na san dat ego doro. Tot slot, zijn je boskopugi centrale overheid over Brokopondo in het bijzonder Bronsweg. Wel, Brokopondo in het bijzonder, ik de ma luku, ik de ma een voorbeeld toch? Nooit de ma nog een jaarverslag. Fu, zei ik me pa Brokopondo. Go na foto, een voorbeeld toch? De ma roko udu, de ma roko koutu, een waterkrachtcentrale dape, de ma visie, want de landbouw. Ja, nooit de ma nog een verslag. Ik de ma een verslag nou zou we liever unu bijdragen. Lek Brokopondo. Want de may tak no mo alisi so, disi so dati saramaka ana nikeri alisi isabi ana gruntu of sane mamik de magi a verslag voor Brokopondo. Ja to mek westri even nga usri fito. Ja to tak luko no a district disi aya disi na so you producer. Atrama benay mino producer yon des mabif duan sani. Mek de magi a verslag no. Mek luko sana unu bijdragen. Want wan yarting mi be arki na radio ya mama bele bisek. Radio na nga televisi. Dat bede voor mij minus op RBN. Mi ding salag gira sing. Amatak bus kondres mano abi bus kondres mano sarano abi for deal na bus kondres mano. Isa sa amataki de mai de kiswatra frey de kisis tron frey dandis na nga dati. Ma adi dat mi probere bel mi mabarek. Ano notori. Want nooit bus kondres no live boto kuma po na tapsi go na foto go begi. Na de mai kuma po na foto ko belofo no. I begrijp? Dus unu abos ko po sa wabi uwan kharak ja to uwan kharak mek de magiwa opinie mek de magiwa jaar verslag sa Brokopondo edu na sanana want ageslik unu ne edu next I begrijp to want luko no so if we ko sa tranga jago tek mo po een voorbeeld to sa de mek di a water overlast ko de man no fonds no de tag de makayeb desma I begrijp dus uwan ni mek de man go luko de ko mo robum na usere file faus donja ano wala malau tiri akondre mato amas don dape daims don tak matra makan kong ano yu wans don dape apos ano yu abeng apos na kondre abeng yusref dinsi mano yu abeng ano yu wan up te sekeving amakte ken na we gien tok wan na we stem tok is da uwan gidema advies dati taki mek de man luku moro bung ya mek de man luku unu moro bung vooral unu lek bus kondresma. Luko mi wan if abede mokele me bo me kon drone foto so dema. Tak ondanks Brokopondo eli for so furu go ina kasifa kondre. Una moro pinasi fa kondre. Luko if you luko de oso dak. Da mo sorry tak de oso en isa sami wan tegi dema. Brokopondo overeenkomst. Salema besluit to. Ja to. De ma bo mek bumbu oso gidesma to. Wel de oso disi, we wakti de oso dat dem ko mek de ete. Want de oso sa de mekja, ando de oso sa de sabe de tap kata sa de mabomeki. Sabe de tap papira sa de mabomeki. Des mi wan tigi de man na foto, de man sa itiri akondre wan tika de maning, de man sen man konsurotoy. I begrijp to? Des da uno wana sandati, isabi da we tigi de man sa itiri akondre sa ustempoti. Tak de mam ko mek de oso wan de oso sa de memeki, de follow ko wan de boroko. Mek de wan sa de be ko isito. De wan sabi de na project, de mam ko mek you we wakti ding. Ja man. Grand thank you meneer Malon. Ja, thanks to en moro furu fu de sandis muskong omdat en ja ook toe. Isabi de manesing want ja na Brokopondo no wan pers no de. I begrijp to? No wan man no de sai luku Brokopondo gide man na foto. Fu gi verslag. I begrijp to? Dus umuskong dus enkele ja, gado e nu. Isabi gado takine bereik kan sama makkelijk. Dat is moeilijk even. Dus we maar ontberen chinso. Maar
breed het akondoro ja. Staan kon na uno mindri. Ja. Ja, uno go mindri de man, de elite man. Isabi want in one man te me toch. Taki ama aksi me afrak tak pe we libi. In so tus ma kondre we libi. Da uno sabi ama tak ine libi in boons ma kondre toch. Isi de wiso asi man na de ma kondre libi. Man na de ma ontvang you, na de ma ginya, na de ma mekis ribinde oso. Dus dat nog maar bij me tegen. Okay. Ja man. We nemen het zeker wel mee. We zullen vaak in het binnenland zijn. En dat is ook een verzoek van meneer Malo. En we nemen het zeker wel mee. We gaan afsluiten vanuit Brokopondo. We gaan richting de stad. Om 2 uur is Gino Ravenberg bezig met Odi. Dan mag je dus dan ook die Odi's gaan doen naar uw mensen. Ik ben Gerald Harderwijk. Mede namens Roberto Omskerk helemaal hier in Brokopondo. Damian Boerne in de stad aan de Anton de Komstraat in de studio. En we zijn er later weer. Een hele fijne middag verder. Je evenement, party of any other entertainment promote je het best in Wat is Gaande. Wat is Gaande is een social media product van DTV Express. Wij komen op jouw gewenste locatie, compleet met cameracrew en geven jou de gelegenheid live jouw evenement of party te promoten. Contact onze redactie via DTV Express.